sholat itu mesti membaca tahiyatu asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah itu syahadat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau syahadat ketika sholat Langsung baik, Pak. tidak Islam. Maka Nabi mengatakan yang membedakan Islam dan kafir dan seseorang adalah marahi. Nah, sholat ini boleh dikerjakan dengan cara gawe aplikasi dikerjakan dengan duduk kalau memang tidak bisa cara gawe aplikasi lari, sampah yang sesungguhnya. Senjata, lari. Prosesnya seperti ini ya. Sholat Untuk bahannya biasa saya perlihatkan. Ini laptop ya, laptop. Misalnya perang sudah mulai sudah aman, tidak campur, ya, senar, sehat, bisa berdiri, kerjakan sholat sebagaimana mestinya. Kita ini ya. Ya, apalagi masih ada lubangi ayat di bawah, lalu masukin senarnya. Ayat 114. Wa aqimis sholata tarafayin nahari wa zulafan minal lail innal hasanati yudhibnas sayyi'at zalika dzikra lizakirin. Dan dirikanlah sholat itu pada kedua tepi siang, yaitu pagi dan petang, dan pada bagian permulaan daripada malam. Sesungguhnya perbuatan-perbuatan yang baik itu menghapus dosa perbuatan-perbuatan yang buruk. Itulah peringatan bagi orang-orang yang ingat. Dalam arti surat Hud ayat 114 diterangkan bahwa dan dirikanlah sholat itu pada kedua tepi siang, yakni pagi dan petang, dan pada bagian permulaan daripada malam. Mengapa tidak diterangkan mulai terlihat ya, waktu tengah hari? Ini lubangnya ada 15. Ini harus diisi semua biar saya sudah menyiapkan ini. Iya tunai. Ini videonya tidak bisa saya. Aqimis sholata liduluki syamsi ila wasaqil laili wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana mashhuda. Dirikanlah sholat dari sesudah matahari tergelincir sampai gelap malam. Ya, sudah mulai. Dirikanlah pula sholat subuh. Sesungguhnya sholat subuh itu disaksikan oleh malaikat. Nah, belum. Zuhur itu diterangkan sholat pada waktu matahari gimana? Ada gimana? Coba baca nenek ayatnya tadi. Dirikanlah sholat dari sesudah matahari tergelincir sampai udah ini udah tumpul. Kalau zuhur itu waktunya kapan? Setelah matahari tergelincir, bukan matahari di tengah. Nanti kalau matahari sudah tergelincir, nah, kamu sholat zuhur sampai gelap malam, ya, gelap malam sholat asar maksudnya. Ya, masuk gelap malam, masuk waktu maghrib. Ya, jadi dalam membaca satu ayat toh, tadi misalkan di tepi, ya, kita tarik lagi tepi senarnya. Permulaan siang, tepi siang, isi lagi dan petang, pagi dan petang. Dirikanlah sholat pada kedua tepi siang. Tepinya siang itu kan pagi dan sore kan. Nah, yang tepinya pagi dan tepinya siang itu dibatasi pagi dan sore. Ya udah mulai terlihat ya. Nah, ini zuhur bapak ini dirikan sholat di waktu matahari telah ini saya tidak bisa. Nah, itu yang menjelaskan semua ya, sholat matahari tergelincir, sholat setelah kita isi itu semuanya, maka akan terlihat. Maka tidak bisa kamu hanya Quran saja penjelasan hadis. Akan itulah waktu zuhur mulai matahari tergelincir sampai terbenam. Ya, bahwa sampai bayang-bayang suatu benda lebih panjang daripada ini ya. bendanya. Bayang-bayang benda lebih panjang dari bendanya itu masuk waktu aplikasi asar. Sampai yang sebenarnya. Waktu asar mulai bayang-bayang suatu benda lebih panjang daripada bendanya sampai terbenamnya. Dan ini untuk lebih sempurnanya lagi. Waktu maghrib mulai terbenam matahari sampai hilangnya fajar merah di sebelah barat. Sudah hilang, kita masuk isya. Ini prosesnya seperti masuk isya mulai
hilangnya fajar Sekian merah sebelah videonya, barat itu semoga sampai bermanfaat. terbitnya Yang fajar ingin mempraktekkan silahkan. fajar sidik, fajar merah sebelah timur yang sudah Terima kasih. menyebar. Kalau Salam ada dalam fajar cilik. baru tegak lurus itu Wassalamualaikum belum masuk warahmatullahi waktu subuh. wabarakatuh. Nanti kalau waktu apa fajar merah sebelah timur sudah menyebar, nah itu baru masuk waktu subuh. Fajar